Kalev, tule ka nüüd! No, Tiile, Kalev! Teeme ära, jah. Issand, ma ootan nüüd siia. Vaata, mida sa plökker. Piltid ja kuidas sa sööd niimoodi? Saage tuttavaks. See on perekond Kukk. Tavaline Eesti pere oma eripäradega. Oma kodu on nad rajanud linna äärde kahekorruselisse majja. Just täna on võimalust nendega ka lähemalt tuttavaks saada. See on pereisa Kalev. Kalev on 44-aastane tulihingeline jalgpallifänn. Töötab Bauhofis laojuhatajana. Kuidas aga on perepea oma tööga rahul? No mis ta tüü on? Kukke pea. Ja ei noh, päevad on pikad muidugi. Vara tööle, hilja voodi, eks ole. Ja, aga ei noh, tore on, kui tööd on ja kui töö meeldib ja see on kõige tähtsam. Kus sa paned nüüd? Jaanus, oota nüüd, oota. Üks hetk ma, ära neid sinna peale lao. Sinna ei saa põrta. Ma tahan teile näidata, siin on meil maailma kuulsad Kronopoli saepuru plaadid seisavad. See on terve virn on meil. Oota, Jaanus, mis sa teed? Jaanus, ära jama. Mul läheb seda vaja veel. Sul on käed küljes noor poist, mine tassi. Ja need plaadid me hoiamegi praegu siin, sest siin on hästi kuiv. Niiskust ei ole üldse ja hiljem me viime nad sinna teise otsa. Ja sealt tulevad Tartust uksed. Ja siis me paneme uksed siia. Söögi kell. No näed. Ei noh, jah. Omal ajal sai ikka ise ka mängitud päris kõvasti. Kolmandas klassis läksin juba ema käekõrval jalgpalli. Ja. No kuuendas klassis tekkisid siis teised huvid. Ikka juhtuma. Ja, aga tore mäng, näed. Kõik kogu meeskond on ühe asja nimel väljas ja ajavad palli taga. Proovivad väravasse saada seda palli. Marta Riis käib ka ju. 5-aastaselt juba panime jalgpalli trenni. Nüüd siia mani käid või? Jah. Käid ikka, jah. Meeldib? Jah. Näed, mulle ka meeldis. Ei noh, vai. Ma ütlen, nüüd teevad 2-1. Noh, nüüd teevad värava. Noh. Sööt ma oleks pidanud. Võt. Nii. Kalev on õige Eesti mees. Kule, sul mingit krõbinat teile tuua meile või? Ole nagu Kalev. Mis sa istud seal niisama?